ס'קומט די הייליגע טעג, ס'קומט פאר יום כיפור, און אונז גלייבן, אונז גלייבן באמונה שלימה, דער אייבערשטער איז מוחל אלע עבירות, און וואס איז איין זאך וואס אסאך מאל נאכזאגט רבי גבריאל ראבינאוויטש זאגט אלץ נאך, אז ווען אידן זענען אנגעהויבן צו קומען צו מיר ברענגען בעטן ישועות, פאר די צרה יענע צרה, בין איך געגאנגען צו רבי יעקב פישער זאגט רבי גבריאל ראבינאוויטש, און רבי יעקב פישער האט מיך געפרעגט, רבי יעקב אז אידן בעט פרעגן מיך, וואס זאל איך טון געהאלפן צו ווערן, האט רבי יעקב פישער געזאגט, זאג זיי, על פי רוב דארף מען זען אפשר דארף מען איינעם איבערבעטן, ווייל יעדע איד טוט דאך תשובה יום כיפור, נאר נאר וואס דען? עבירות עבירות שבין אדם לחבירו, האסט יענעם געפייניגט, יענעם בא'גנב'עט, איז האסט יענעם פארשעמט, איז יום כיפור נישט מכפר. איז מענטשן ווערן צובראכן דערפון אסאך מאל, אז ס'קומט יום כיפור, כ'דענק נישט וועם איך דארף איבערבעטן, כ'האב געהערט א מורא'דיגע מעשה, די מעשה האט דערציילט א אינגערמאן אין יעצט דעם שלש סעודות רבי יואל קרויס האט א שול אין וואודברידזש דזשאנקשאן, די גלילות חתם סופר לעבן קרית יואל, ער דערציילט ער האט עס געהערט פון דעם מענטש אליינס. דא א משולח פון ארץ ישראל וואס דרייט זיך יעצט ארום איז געווען דעם זומער אסאך וואודברידזש דזשאנקשאן האט געהייסן אסאך נאך געלט ער קען נישט צוריק פארן קיין ארץ ישראל, קומט אריין אין ארץ ישראל ווערט ער arrested, עפעס איז ער שולדיג געלט פאר די באנק, עפעס עפעס האט ער חשבונות ער קען נישט צוריק גיין קיין ארץ ישראל, ער דרייט זיך דא ארום נאך געלט, און ער גייט דא נאך געלט, ער זעט נישט זיין משפחה, פון צייט צו צייט קומט זיין טאטע מאמע ארויס צו אים באזוכן דא פון צייט צו צייט ער זאל זען משפחה, ער קען נישט צוריק פארן, ער ווערט arrested אין airport. ער איז דא געווען זומער יעצט אין קרית יואל, זייט איך מיין איך מיין זאגט יואל קרויז האט געהערט פון אים אליינס די מעשה. איין טאג איז ער געגאנגען נאך געלט אין קרית יואל, זעט ער מער אזא ליטווישער איד, ער מער א ליטווישער guy, און ער האט אים נאכגע walk ט נאכן דאווענען ארויס פון בית מדרש, ער איז ארויסגעוואקט ביז זיין קאר, האט ער געבעטן געלט, זיי פארציילט זיין פרשה, ער האט געמאכט מיט, זאל אים געבן געלט. און דער ליטווישער האט זיך זייער אויפגערעגט אויף אים, you harassing me, לויפסט מיך נאך ביז די קאר, בעט מיך געלט אין בית מדרש, לויפסטו מיך נאך ביז די קאר, האט געמאכט ס'געווען מענטשן ארום, ער האט געמאכט אויף אים קולות, האט אים זייער מבזה געווען. שוין. און נישט לאנג נאכדעם באקומט דער אינגערמאן, דער משולח, א טעלעפאן call פון זיין טאטע מאמע, אונז קומען דאך קיין אמעריקע דיך וויזיטן, זיי האבן געטראפן א גוטע דירה אין טאמס ריווער, האבן געטראפן א גוטע דירה בחינם, דארט גייען מיר זיך אויפהאלטן פאר צוויי וואכן, קום אריבער זיין מיט אונז און פארברענגען צוויי וואכן צוזאמען. ער איז געווען אין טאמס ריווער נאך געלט, האט ער געטראכט גיין נאך געלט, טאמס ריווער ער גייט דאך נאך געלט אין אמעריקע, ער דארף, ער האט עפעס א צרה, עפעס א צוועק וואס ער דארף די געלט. ער געגאנגען נאך די ערשטע טיר ווי ער קלאפט אריין אין טאמס ריווער, דאס איז דער איד וואס האט אים נעכטן באוואשן אין קרית יואל, נעכטן צו אייערנעכטן האט אים באוואשן אין קרית יואל, דא האט ער געמאכט אים קולות וברקים, און ער געט א טאנץ צוריק, נאר גאט ס'קומט נאך קולות וברקים, און יענער זאגט ניין קום אריין קום אריין קום אריין קום אריין, וויסט מען ווען דו ביסט אוועק געגאנגען איך האב אזוי חרטה געהאט, וואס האב איך געטון, איך בין נישט געווען אין א גוטע mood, און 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 איך גיי איך בין אוועק געפארן איך גיי איך גיי דאך מיין לעבן נישט קענען איבערבעטן איך איך וואוין נישט אין קרית יואל דו וואוינסט אויך נישט אין קרית יואל דו האסט געוואוינט אין ארץ ישראל נישטא אין די וועלט ס'נישטא קיין chance אין די וועלט זאל טרעפן איך האב געוויינט צום אייבערשטן מיט טרערן רבונו של עולם איך וויל איבערבעטן דעם מענטש שיק מיר דעם מענטש איך וויל אים איבערבעטן איך וויל נישט אזוי איך וויל נישט נאך אזא וואס איז געווען א איד א צובראכענער איד פון ארץ ישראל און וואס האט דער אייבערשטער געטון? איך זיץ דא אין טאמס ריווער, דו קלאפסט אריין אין מיין טיר, האט ער פארציילט צו ר' יוחנן פריד, זיין טאטע מאמע call ט אים ווי אזוי קומען אהער אין אמעריקע, ער האט געטראפן א דירה בחינם אין טאמס ריווער, זיי שלעפן מיך מקרית יואל אויף טאמס ריווער, ס'קומט יום כיפור, מען זעט פון דעם דער אייבערשטער איז א רוצה בתשובת רשעים, אז מען זאגט ואני לעתה נותן יד לפשע, דער אייבערשטער געבט אונז די הענט, קום איך וויל, איך וויל דיך העלפן צוריק קומען, איך וויל דיך העלפן צוריק קומען, א איד בעט רבונו של עולם, שטייט קלאר מען קען נישט תשובה טון בין אדם לחבירו, אויב איז יענעם איבער, יענער נישט דא. א געוויסן רבונו של עולם איך וויל, איך try, רבונו איך בעט דיך, שיק אים אהער, דער אייבערשטער האט מיך אנגעכאפט און אהער געשיקט, זאל אים קענען איבערבעטן. אז א מענטש טוט וואס וויפיל ער קען, תשובה איז נישט אזא שווערע זאך, צוריק קומען, תשובה איז נישט קיין בער, א מענטש טוט פארן אייבערשטן, ער ווייזט איך וויל צוריק קומען, די GPS זעט מען א מורא'דיגע זאך, ביסט פארפארן מורא'דיג, עס קען פארן אפילו הונדרעט מייל, דו דרייסט דיך צוריק, די GPS זאגט דיך okay, ביסט אויפן גוטן track, וועסט אנקומען. א איד גייט אויפן track, איך וויל צוריק קומען, דרך תשובה רייז, מען גייט אויפן וועג פון תשובה, העלפט דער אייבערשטער זאל קענען אנקומען. געמאכט סימן טוב. נאר מיט דעם.